Ателехәаԥшцәа ишыжәдыруа еиԥш, иԥжәаз аџьаԥҳаны ааха ӷәӷәа рнаҭеит ааигәа иҟоу Цәкәаратәи ачыхәшәтәырҭеи иара убас Приморски Ааци рқыҭақәа рҟны инхо ауааԥсыра рыҩнқәа. Арратә ԥҟарақәа инрықәыршәаны аԥжәара ашьҭахь араҟа аусурақәа маҷымкәа имҩаԥыргахьеит Аԥсны атәылахьчареи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы рминистррақәа. Абарҭ амшқәа рзы уаҟа аусурақәа цоит иаанхаз аџьаԥҳаны иахьшәарҭам аҭыԥқәа рахь риагаразы. Атәылахьчара аминистр ахаҭарнакцәа абри ҟалеижьҭеи аусура иаҿуп. Абра ҩымш МЧС иара абри аснариадқәа аԥжәараха ихԥжәаз аӡақәҭәара иаҿын. Иацы иаанхаз апатронқәа, амашьына излахысуа апатронқәа амашьына иақәҵаны иқәыргон. Иахьа инаркны асапиорцәа аусура иалагоит, избан акәзар, ара акәша-мыкәша аминақәа даара ирацәаны ишьҭоуп. Убарҭ, убри аганахьала иахьа инаркны аусурақәа ирылагон. Ақыҭа ахада иара убас араҟа инхо ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵеит, иԥыжәжәоз абзырбзанхқәеи аминақәеи рышҟа ахәыҷқәа нырмышьҭырц, насгьы урҭ ахьырбо аҭыԥқәа рҟны ианаамҭоу адырра ҟарҵаларц изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь ақыҭа ахадара налаҵаны. Абра инхо шәызегь шәышҟа аҳәара ҟасҵоит, аминақәа ахьышьҭоу ахәыҷқәа ахылаԥшра рышәҭаразы, насгьы адырра ҳашәҭаразы аминақәа ахьышьҭоу, убри ашьҭахь аспециалистцәа ааны аусутәқәа мҩаԥыргоит, иаҭаху аус азыруеит. Агәыӷра ыҟоуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра асапиорцәа иаарласны иԥымжәац аминақәеи абзырбзанхқәеи ишахәҭоу рҭыԥ иқәырҵап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.